Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda koma kadakayo. Kakabsat, iramantayo pay nga ikararagan ti speedy recovery ni Nora Wandasan, kasta met ni Mayora Tessie Valle. Rambakantayo ti solemnidad ti Immaculada Concepcion ni Apo Santa Maria, dinatulawan iti pannakabukelna, nailaksid iti basol a tawid, naisangsangayan a pribilehio gapu ta insagana ti Dios. Tarigagayantayo met ti agbiag a nadalus kas ken ni Apo Santa Maria, numan pay nakapsuttayo, agtalektayo iti grasia ken pannakabalin ti Dios. Pagbabawiantayo ngarud dagiti basbasoltayo tapno maikaritay a makiranud kadagiti nasantoan a misterio. Sika a naibaon tapno paimbagem dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Sika nga immay tapno ayabam dagiti managbasol, Cristo, kaasiannakami. Cristo, kaasiannakami. Sika a situtugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaetnakami, Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Kaasiannatay koma ti Mannakabalin a Dios, ket kalpasan ti pannakapakawan dagiti basbasoltayo, ipannatayo iti biag nga agnanayon. Intay idaydayaw ti Dios babaen ti panangkantatayo ti Gloria. Kadagiti tattao a naimbag ti panangnakna kenka. Agyamankami kenka gapu iti naindaklan a dayagmo. Gloria iti Dios iti kangatoan. Apo Dios, nailangitan nga Ari, Dios Ama a mannakabalin. tayo. O Dios, gapu iti naisakbayan a pannakakitam ti makaisalakan a panagtutuok ken ipapatay ti Anakmo, sinigodmo nga inlisi ni nainggasatan a Birhen Maria iti amin a mulit ti basol, tapno isaganaam ti Anakmo iti maikari a pagtaenganna. Babaen ti panangibabaet ti Birhen, ipaaymo kadi nga umaykam kenka nga awan mulit dagiti pusomi. Gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa naadaw iti libro ti Henesis. Kalpasan a nangan ni Adan ti bunga ti kayo, pinukkawan ti Apo a Dios ti lalaki. "Sadino ti yanmo?" kinunana. "Nangngegko ti arimpadekmo iti minuyongan," insungbat ti lalaki. "Ngem nagbutengak ket naglemmengak gapu ta lamulamoak." "Siasino ti nangibaga a lamulamoka?" sinaludsod ti Dios. "Nanganka kadi iti bunga nga imparitmo a kanem? Ti babai nga inkabilmo ditoy a katakunaynayko, inikkannak iti bunga ti kayo ket kinnanko." Insungbat ti lalaki. "Apay nga inaramidmo daytoy?" kinuna ti Apo a Dios iti babai. "Inallilawnak ti uleg ket nanganak," insungbatna. Kinuna ti Apo a Dios iti uleg, "Madusaka gapu iti daytoy. Sika laeng kadagiti amin nga animal ti masapul a mangibaklay iti daytoy a lunod. Manipud ita, aguyaska ket tapok ti kanem iti unos ti panagbiagmo. Agginnurakayto iti babai. Kanayonto nga agbinnusor ti tao ken ti uleg. Tarigagayto ti tao a pis-iten ti ulom, ket tarigagaymonto met a kagaten ti mukodna." Eva ti impanagan ni Adan iti asawana gapu ta isu ti ina ti amin a tao. Ti sao ti Apo. Kantaanyo ti Apo iti baro a kanta gapu kadagiti nakakaskasdaaw nga inaramidna. Kantaanyo ti Apo iti baro a kanta gapu kadagiti nakakaskasdaaw nga inaramidna. Nagun-odna ti balligi babaen ti bileg ken ti nasantoan a pannakabalinna. Inwaragawag ti Apo ti panagballigina. Impakaammona kadagiti pagilian ti pannakabalinna a mangisalakan. Tinungpalna ti karina kadagiti Israelita. Nalagipna ti asina ken kinapudnona kadakuada. Nakita dagiti tattao iti amin a disso ti panagballigi ti Diostayo. Idir-iyo, dakayo amin a daga, ti pagdaydayaw iti Apo. Itan-okyo kadagiti kanta ken dir-i ti rag-o. Ti maibasa naadaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Efeso. Agyamantayo ti Dios ken Ama ni Apotayo a Jesu-Cristo. Iti pannakipagmaymaysatayo ken Cristo, binendisionannatayo iti amin a naespirituan a sagut nga adda sadi langit. Sakbay ti pannakaparsua ti lubong, pinilinnatayon ti Dios nga agbalin a kukuana babaen ken Cristo, tapno nasantoan ken awan pakababalawantayo iti sangoananna. Gapu iti ayatna, inkeddengen ti Dios a babaen ken Jesu-Cristo, pagbalinennatayo nga annakna. Daytoy ti pagayatan ken panggepna. Dayawentayo ti Dios gapu iti nagloriaan a paraburna, gapu iti intedna kadatayo a sagut nga adda iti dungdungngoenna nga Anak. Maaramid dagiti amin a banag kas mayannurot iti plano ken pangngeddeng ti Dios. Pinilinnatayo nga agbalin a tattaona iti pannakipagmaymaysatayo ken Cristo, gapu iti panggepna met laeng a naibatay iti inkeddengnan idi damo. Idaydayawtayo ngarud ti dayag ti Dios, datayo nga immun-una a nanginanama iti Cristo. Ti sao ti Apo. Kas maibagay, ket aminto maitegto kenka. Alleluia. Ti Apo adda koma kadakayo. Ti pannakaiwaragawag ti Nasantoan nga Ebanghelio kas insurat ni San Lucas. Iti maikanem a bulan ti sikog ni Elisabet, imbaon ti Dios ni Anghel Gabriel a mapan idiay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa a balasang a birhen a naitulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose a nagtaud iti kaputotan ni David. Maria ti nagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, "Agragsakka, sika a naidumduma ti pategna. Ti Apo adda kenka." Kasta unay ti pannakariribuk ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunotna ti kaipapanan ti imbagana. Ngem kinuna ti anghel kenkuana, "Dika agbuteng, Maria, ta pinaraburannaka ti Dios. Agsikogkanto. Ipasngaymonto ti maysa a lalaki ket panaganamto iti Jesus. Naindaklanto. Maawaganto iti Anak ti Kangatoan. Pagbalinento ni Apo Dios nga Ari a kas ken David nga amana. Iturayannanto iti agnanayon dagiti kaputotan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagarina." Kinuna ni Maria iti anghel, "Kasano a maaramid daytoy idinto a maysaak a birhen?" "Umayto kenka ti Espiritu Santo," insungbat ti anghel. "Salinongannakanto ti pannakabalin ti Kangatoan. Daytoy ti gapuna a nasantoanto ti ubing ket maawaganto iti Anak ti Dios. Malagipmo ni kabagiam nga Elisabet a kunkunada a Lopez, masikogen nupay baket unayen. Innem a bulanen ti sikogna, ta awan ti saan a kabaelan ti Dios nga aramiden." "Adtoyak nga adipen ti Apo," kinuna ni Maria, "maaramid koma kaniak kas insaom." Ket pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelio ti Apo. Good evening. Happy Fiesta. Kadagiti nadadalus. Dagiti ngata a kinsisa ti Immaculada, isuda ngata ti awan mulitna. Amin diay tugaw nga isimsimpada ken no mabalbalin ket awan mulitna. Nagmayat man ti no lagipentayo, idi after creation, no basaenyo di libro ti Genesis, diak maikabsat chapter-na, kada bersikulona tan. Idi kinitana, kalpasan nga namarsua, naginana, kinitana ti pinarsuana, "It was good," kuna, "It is good," kunana iti Ingles niya, "Naay-ayo iti kasta unay." Basaenyonto. Dakayto mangbiro ken makaammokayo biagyon. Kunana, idi ti Dios di kinitana ti lubong, good, haan nga perfect. Ti description-na, haan nga perfect. Ngem good, kunana. Idi kinitana ti creation, kinitana ti lubong, naay-ayo ti kasta unay ti Dios, naay-ayo ti kasta unay ti Dios. Nadadael dayta nga pannakaay-ayo idi fall, pannakatinnag. Ania ti pannakatinnag ti basol? Isu daytoy umuna nga maibasa. Ania ti imbagana, ania ti maymaysa nga linteg nga sursurotenda? Haanyo sagsagiden, haanyo kankanen dayta bunga nga adda tengnga. Adu nga interpretasion, adu nga pilosopo nga manginterpret daydiay. Ngem dayta ti linteg nga surotenda. You enjoy the paradise, ngem haanyo nga kankanen. Immay ti allilaw. Ania ti kunana? Shh! Nayulag niya. Hello! Kuna man ni Eva, a. Kanem dayta ni, "No, no, no, no," kunana. Apay a, madi, kuna ni Busing, madi kano, apay a, madimi kano nga kankanen, makabasolkami. Haan, no kanem dayta, sumiribka a kas kenkuana, padasem. Babai, nakapsut. Natnag ti basol. Pinakanna met, ramanam. Kunana met, isu daydiay apple, diay nakuraban, isu apple ti cellphone-yo, isu daydiay kinuraban da Adan ken Eva daydiay. Daydiay fall ngarud daydiay. Ania napasamak ken na-realize da, nakitadan ti madi. Nakitadan ti nalukatan ti panunotda, nakitadan ti kamali ti madi kaniada, di kurangda. Ania daydiayen, lamo-lamoda, nagtarayda. Ni Adan kano di lalaki, kunada, nagtaray, napan di ayan ti kaanaawan, isu nga mayat di pinagabbongna. Ni Eva, nagtaray di kadamortisan, dina mabalin nga ibungon. Masiitan met. Kaya diay ayanyo, kunana, ang daydiayen. Pinakannak ngamin. Daydiayen ti fall. Daydi narukop nga babai, daydi narukop nga lalaki, mano nga tawtawen, mano nga tawtawen, aginggana nga naipaltiing met laeng nga umayto ti Mesias. Kasano ti umay ti Mesias? Dagiti propeta inwarwaragawagdan nga umayto ti mangisalakan ti lubong. Ania daydiay umayto ti Mesias? After fall, naipaltiing met laeng nga addanto met lang mangbawi. Dayta nga nadadael nga creation gapu ti basol, haanen nga makaay-ayo ti imatang ti Dios, bawienna. Kasano ti panangbawina? Kadtoyen. Idi maisikogen, gapu ta umayen a rakupenna ti kinataotayo ni Apo Jesusen, dinanonna ti narukop a katataotayo. Ania ti inaramidna? Nangpili iti nadalus nga babai. Ania daytoy nadalus nga babai? Idi maisikog, di met kuna ti San Agustin nia, ti original sin ket during conception, idi maisiksikog diay ubing, ni nanang nagbasol, darana daydiay pagbibiagna, automatic nga sibabasol nia. Malagipyo diay bagbagatayo nga diay. Ken ni Maria nailaksid idiay. Dayta ti maaw-awagan ti Immaculada Concepcion. Idiay during conception, ha, nailaksiden. Apay nga inaramidna datoy? Ngamin ti pagnaan ti Anak ti Dios a Mangisalakan, masapul nga haan nga nabahidan iti basol. Isu daytoy ti aw-awagantayo ti Immaculada Concepcion. Di pannakasikogna, nailaksiden, insaganan ti Dios. Ket isuna laeng ti babai, isuna laeng ti tao ditoy lubong nga nakaawat dayta a pribilehio ni Apo Santa Maria. Isu nga no kitaentayo, daydi narukop nga Eva, narukop nga Adan, binawina, kayat ti Dios nga isubli ti lubong nga makaay-ayo iti imatangna. Kasano? Immay ti Eva ni New Eve, baro nga Eva ni Apo Santa Maria, New Adam, baro nga Adan ni Apo Jesus. Daydi kayo nga nakaanaganda ti sulisog, kayo met laeng ti nangitangkayag ken ni Apo Jesus babaen ti krus. Isu nga nagsubli, gapu dayta nga pannakaisikog, iyo umay ni Apo Jesus, imbatina ti sakramento, dinalusannatayo. Naisubli nga nagbalintayo nga makaay-ayo, the old Adam and Eve, here comes the new Adam and new Eve. Ni Apo Jesus ken ni Apo Santa Maria, daydi nadadael nga makaay-ayo nga pinarsua ti Dios, nagsubli nga makaay-ayo iti Imatang ti Dios. Daydiay, ket ti paset ni Apo Santa Maria iti pannakaisalakantayo, nagdakkel, special privilege. Kabutengda nga tapiken daytoy. Chapter 1 of Luke, daydiay. Damagenyo kadagiti kaarrubayo ken gagayyemyo nga ti sabali, haanda sagsagiden. Why they hate Mary? Kabutengda ni Apo Santa Maria. Isu haanda sagsagiden ti chapter 1 ti Luke. Damagenyonto no adda gagayyemyo nga taga-sabali. Apay a, haanda met makaulbod. Haantayo met makaulbod, dadta met. Isu nga no ni Maria ti pagdidiskasanen, labsanda dayta nga chapter 1 ti Luke. Ti Lucas, apay a, dadta ngarud ti panagsikog ti Birhen, kaapanda kagurgura, apaenda. Isu nga no dadduma, haanda nga makasao no daytoy ti ibaskagtayo. Ket tattan, gapu dayta nga panagsikogna, ngamin ti pagnaan ti mangisalakan, isu masapul a nadalus, saan nga nabahidan iti basol. We call it Immaculada Concepcion. Ania dagiti privileges ni Apo Santa Maria? Ania dagiti pribilehiona? Immaculada Concepcion, conceived without sin, ania pay? Upat. Nalipatak la ngamin, Father. Ni laeng Apo Santa Maria ti nakaawat ti special privilege. Ania dagiti umuna, Immaculada Concepcion, conceived without sin, naisikog. Nga awan ti, nga nailaksid ti basol. Maikadua, perpetual virginity. Iti imatang ti lubong, iti imatang ti medicine iti tao, haan nga mabalin ngem isuna nagtalinaed ti kinabirhenna. Idi nagsikog. Ta apay a, Dios ngarud daydiay. Ania pay daytoy pribilehiyo ni Apo Santa Maria, Theotokos, Mother of God. Ania, apay nga nagbalin nga, no anak ti Dios ni Apo Jesus, kunatayo bimmaba, automatic ni Maria, ina ti Theotokos, Mother of God. Haantay mai-deny daydiay. Ania pay ti pribilehiyo ni Apo Santa Maria nga maikapat nga isuna laeng ti nakaawat nga awan ti sabali nga tattao, isu daydiay Assumption, naiyuli a sibabagi ken sikakararua. Awan ti makasdiay kaniatayo, apay agkurap datoy bagitayo, ta nagnaan ngarud ti basol. Isuna haan. Daydiay ti pribilehiyo ni Apo Santa Maria. Nga daydiay, ulitentayo, Immaculate Concepcion, perpetual virginity, agnanayon nga birhen, daydiay Theotokos, Mother of God, then Assumption, ni laeng Apo Santa Maria ti nakaala dayta nga pribilehiyo. Awan ti malaksid, ano, tumayab kay sadi langit. Nagluluumeg kayo, mga pada, kasano ti itatayab tay tattan? Isuna laeng ti nakaawat dayta nga pribilehiyo ni Apo Santa Maria. Ket tatta, ania ti mensahena ti Immaculada Concepcion? Daydi narugit nga babai, sinukatanna ti nadalus. Daydi lubong nga nadadael ti imatang ti Dios nga haanen nga makaay-ayo, babaenen ti panangpunas ti basol ti dara ti Kordero, nagsublitayo nga makaay-ayo iti imatang ti Dios. Nagbalintayo nga pleasing. Wow. With pleasing personality. Bagkat ta nagpadiak no koma no agap-applyak trabaho, ta hanak maaw-awat, apay a, uray ngatan adda laingek, adda career-ko, ka apay a, bagsak. With pleasing personality. Awan ti kasdiay dadta abroad, datay laeng. Nakapilpiling tayo niya. Daydiay, nagbalintayon nga makaay-ayo iti imatang ti Dios. Kaania ti karitna kaniatayo? After nga napunasen ti basol, idi nairamantayon ti buniag ti bagi ni Cristo, makaay-ayotayo ti imatang ti Dios. Uray maanagtayo, ti karitna, ti panangibabaet ti nasantoan nga ina, tuladen, padasentayo met ti agbalin a nadalus. Nagrigat met, Father, wen a. Nagrigat. Talagang hantay kabaelan no bukbukodtayo. Kasla koma met ni Apo Santa Maria nga nailaksid ti basol, hantay nga kabaelan nga panunoten ngem kabaelan ti Dios. Ti panagsikogna nga nagtalinaed ti kinabirhenna, napasanto ket diay kinabirhenna, hantay nga mabalin nga panunoten nga tao ngem mabalinan ti Dios. Ket ti agbalin nga nadalus ti imatangna, narigat. Kasla koma ibagatayo nga nagrigattay met nga aramiden ta nagkapsuttayo met nga tao. Wen, ngem iti no adda tulong ti Dios, mabalin ti agbiag a sidadalus. No adda tulong ti Dios, maikarkarigatantayo ti agbiag a nadalus. Kitaenyo dagiti sasantotayo. Adda pay haan nga agrupsa ti da Santa Rita. Sino dagiti haan nga agrupsa ti bagina? Apay a, Inkarkarigatanda nga tinepteppelan ti bagida, inkarkarigatanda ti nagbiag a nadalus. Haantay nga basta-basta maaramid. Ania ti ibagbagana ditoy? Babaen laeng ti tulong ti Dios. Ket kunadayo ket, "Immaculate Mother, agdungdungsatay met, ditay met mapampanunot no sinno ti immay ditoy lubong nga saan nga nabahidan ti basol. Isuna laeng. Isu ngarud nga we give honor. Itedtayo ti pammadayaw. Because of her, dadtoytayo. Nairamantayo ti salvation, ti history ti salvation, babaen ken ni Apo Jesus nga bimmaba, babaen ken ni Apo Santa Maria. Isu dayta ti pribilehio. Ket kunana ngarud ditoy, ditoy di anghel, ania ti kunana ti anghel? Kunam la no nalaingak met ti Aramaic, kunana ti anghel, "Hail, highly favored one." Iti Aramaic kunana, maymaysa nga word, kekaretomene. Oh, adda met ammok nga maysa, kekaretomene. Maymaysa nga word daydiay ti Aramaic, "Hail, highly favored one." Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai. Awanen, ken no inatayo, no haanmo nga ikkan ti honor ni Apo Santa Maria, no haanmo nga bigbigen, ania ngarud ti ub-ubraentayo? Ania nga kurangtayo no haantay nga ikkan ti honor ti pannakaisalakantayo? Ibagatayo nga, "In the name of Jesus, isalakantayo." Kunkunatayo nga ipalpalakpak, agbabaliktadtayo pay, agkikissiwtayo pay. "In the name of Jesus." And you forget her mother, and you fight her mother, his mother. You forget his mother, you fight his mother. Ania ngarud ti panangluklukotayo, ti bagbagitayo? No mamatika ken ni Apo Jesus, if you believe in Jesus, mamatitayo a ken Apo Santa Maria. Ta haan met nga immay ditoy lubong. Haan met nga immay ni Apo Jesus nga nagbittak nga kawayan. Nga napanka nagpukan ket, "Ho, ho, ho, pak!" Kunana, ket adda met nga rimmuaren, "Hello, I'm Jesus," kunana ngarud. Naggapuan, kasano ngarud panangaramadtayo? Isu nga, i-declare tayo, "Jesus my Savior, Jesus my God." Samo lipaten ni inana. Ania nga pananglukluko ngarud? Ania nga panangallilaw ngarud ti biagtayo no haantayo nga maonoren ni Apo Santa Maria? Ket adda, naggapuan ngarud ni Apo Jesus nga ibagbagatayo. Isu nga illogical a. No kunatayo nga mamatitayo ken ni Apo Jesus, nga ditay maikkan ti honor ni Apo Santa Maria. Ala koma met kaniak a. Kaya, "Yehen, ni Father Rufo ti padimi." Sayo irururumon ni inangko, ay, papispisankay met a. Aglaingkayon. Hindi met laeng a. Isu nga tatta, aldawna, ania ti pagyamanantayo, nairamantayo iti dayta nga kinadalusna. Ania ti bigbigentayo, daydi narugit a babai, daydi nakapsut a babai, nasukatan ti nadalus, nasukatan ti makaay-ayo iti imatangna, ket nairamantayo dita. Ania met ti karitna ngarud kadatayo? Ala, ikarkarigatan no man pay nakapsut. Ikarkarigatan ti mangsurot ken ni Apo Santa Maria babaen ti panangibabaetna. Uray pay no kunatayo hantay kabaelan, wen hantay kabaelan. Ngem masapul nga agpatulongtayo met la kenkuana ni Apo Santa Maria ti ibabaetnatayo. Agpatulongtayo met la ken ni Apo Jesus a. Ta hantay met makasulo, masapul ti pannulongna. Ken agsuertetayo a, babaen ken ni Apo Santa Maria, naisublitayo nga makaay-ayo ti imatang ti Dios. Babaen ti sakramento nga aw-awatentayo nangruna ti buniag, naikkat ti mulit ti basol, mabalintayo ti agbiag nga makaay-ayo ti imatang ti Dios. Kung maturogkayo nga madamdama, ikidemmo, wow, kitkitaennaka ni Apo Dios, makaay-ayoka. Kunana koma kaniam, wow. Nati, makaay-ayoka. Kunana koma. Hanggang nagmayat koma no kuna ni Apo Dios, wow, makaay-ayoka. Ngem ta aramidmo met, makabuisitka. Nagmadi met data. Nagmadi met nga title data, makabuisitka, Rufo. Kunana koma, nagmayat koma maturogka, kuna ni Apo Dios, makaay-ayoka. Kasla di original creation, nadalus. Kayo ikarkarigatan a, uray pay narigat, padasen a no man pay haan nga nalaka. Ngem dawatentayo ti panangibabaet ti ina, ken tatta ta aldawna. Narambakantayo daytoy nga title, pribilehio nga naited kenkuana, kekaritna padasentayo met. Agbalintayo met nga makaay-ayo ti imatang ti Dios, makaay-ayo iti imatang dagiti kakabsattayo. Paduyakyaktayo ti pammati. Mamatiak ti maymaysa a Dios, Ama a mannakabalin amin, a namarsua iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymaysa nga Apo a ni Jesu-Cristo, bugbugtong nga Anak ti Dios, nagtaud iti Ama ti sakbay iti amin a tiempo, Dios a nagtaud iti Dios, silaw a nagtaud iti silaw, napaypayso a Dios a nagtaud iti napaypayso a Dios, nayanak saan a naparsua, Dios a kas met laeng iti Ama, ket gapu kenkuana naaramid dagiti amin nga adda, gapu kadatayo a tattao, ken gapu ti pannakaisalakantayo. Ket nangala iti bagina iti tian ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kasta met a nailansa iti krus gapu kadatayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, immuli sadi langit ket situtugaw ti makannawan ti Dios. Umayto manen a siadadayag tapno ukomenna dagiti sibibiag ken dagiti natay. Ket dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo nga Apo ken mangmangted iti biag. Isu agtaud iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen a maitimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met ti Iglesia a maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyakyakko ti maymaysa a buniag a pakapakawanan dagiti basbasol, namnama. Babaen ti tulong ni Apo Santa Maria, ti ina ni Apo Jesus a Cristo, a Dios ket tao, agkamangta iti Dios nga Amatayo kadagiti kasapulantayo ket kunatayo, Apo, denggem dagiti tattaom. Agpaay ti simbaan ni Apo Jesus a Cristo ditoy daga a gimong dagiti managbasol ngem naawagan iti makapasanto a grasia ti Dios tapno makitada kadatayo ti kinaimbag ti Apo babaen ti panagiinnayattayo. Kumararagtayo ti Apo. Agpaay kadagiti papadi ken dagiti naawagan a mangikasaba iti Naimbag a Damag, tapno itultuloyda ti mangiwaragawag iti lubong a pinarmek ti grasia ti Dios ti basol. Kumararagtayo ti Apo. Agpaay kadagiti agsagsagaba gapu iti basol ti padada a tao tapno itultuloyda ti agtalek iti makawayawaya a kinaimbag ti Apo. Kumararagtayo ti Apo. Agpaay ti lubongtayo tapno parmekentayo ti kinadakes babaen ti ayattayo iti tunggal maysa ken ti panangitrabahotayo ti kinalinteg ken kappia. Kumararagtayo. Agpaay kadatayo ken dagiti napateg kadatayo tapno napigpigsa ti naimbag nga adda kadatayo, ngem dagiti kinadakes iti aglawlawtayo. Kumararagtayo. Agulimektayo intay met dawaten dagiti bukodtayo a panggep. Dagiti panggep ti familiatayo. Intay met ikarkararagan dagiti kakabsattayo a dimmawat ti tulongtayo a maikarkararag kadakuada. Kumararagtayo. Apo, denggem dagiti tattaom. Dios ti amin a parabur ken grasia, rimbawan ti planom ti lubong ken dagiti tattao iti amin a namnamami. Pagtalinaedannakami iti bileg ti makaisalakan nga ayatmo, tapno kas ken ni Apo Santa Maria, mabalinmi nga ited ti lubong ni Jesu-Cristo nga Anakmo ket Apomi. Amen. Kalpasan nga ayatmo, biagmo ti nanubbot kadakami, darambag ita idatonmi. Kumararagtayo, kakabsat, tapno datayo ken dagiti adatontayo makaay-ayo koma iti Dios Ama a Mannakabalin-amin. Ken kasta met a pagimbagantayo ken ti kadagupan ti nasantoan nga iglesiana. O Dios, awatem kad daytoy makaisalakan a daton nga iruknoymi iti fiesta ti di natulawan a pannakabukel ni Apo Santa Maria, patienmi nga isu babaen ta grasiam, sigud a nailisi iti amin a mulit ti basol, ipaaymo kad met a babaen ti panangibabaetna, maruk-atankami kadagiti amin a kinadakesmi gapu ken Cristo nga Apomi. Ti Apo adda koma kadakayo. Itag-ayyo dagita puspusoyo. Agyamantayo iti Apo a Diostayo. Pudno unay a maikari ket rumbeng annongmi ket pakaisalakananmi a dakami iti amin a tiempo ken disso, agyamankam kenka, Apo, nasantoan nga Ama, mannakabalin ket agnanayon a Dios. Ta inlisim ni nainggasatan a Birhen Maria iti pannakatulawna iti basol a tawid, ket pinabaknangmo ti kinapunno ti grasia. Iti kasta, insaganam ti ina a maikari ti Anakmo, ket kasta pay nga inaramidmo nga isut' tanda ti iglesia nga asawa ni Cristo, asawa nga awan karitket wenno tulawna. Ta ngamin, kinayatmo a daytoy kadalusan a Birhen, ipasngaynanto ti awan tulawna a Kordero a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong, isu nga pinaraburam iti nga indumduma ti inana ngem kadagiti amin a parsua, tapno isu ti mangibabaet kadakami ken pagtuladanmi iti panagsingpet. Anansata, makidanggaykami kadagiti amin nga koro dagiti angheles, ket agraragsakkami a mangibunannag kenka, ket kunami a di agsarday. Santo, santo ti Apo a Dios dagiti amin a parsua. Ti langit ken daga napnoda iti pakadaydayaw. Hosanna iti kangatoan. Madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo. Hosanna iti kangatoan. Pudno unay, Apo, a biigka a kinasanto, ket sika ti gubbuayan ti amin a kinasanto. Dawatenmi ngarud ti paaymo ta Espiritum a mangpasanto kadagitoy a daton tapno pagbalinem ket ipaaymo ida kadakami a bagi ken dara ni Apomi a Jesu-Cristo. Isu idi sakbay a yawatna a siaayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman kenka, pinispisina, sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket mangankay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagik, isu a maiyawatto a maipaay kadakayo." Kasta met a kalpasan daydi panangrabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen kenka, sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket uminumkay amin iti daytoy. Ta daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon a tulag. Isu a maibuyatto a maipaay kadakayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidenyo daytoy a pangilaglagipyo kaniak." Ti misterio ti pammati. Ti krusmo ken inka panagunga, innakamin salaka, manuggot ti sangalubongan. Innakamin salaka, manuggot ti sangalubongan. Iti ngarud panangilagipmi ti ipapatay ken panagungar ni Cristo, idatonmi kenka, Apo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyamankam kenka ta impaaymo a maikarikami nga adda ditoy saklangmo ket agserbikam kenka. Dawatenmi, Apo, ta dakami a makiranud iti bagi ken dara ni Cristo, pagkaykaysaennakam koma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad Apo ti Iglesia a manaisaknap iti sangalubongan ket parayrayem ti ayatna a nadiosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papami, ni Marlo nga Arsobispomi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipem pay, Apo, dagiti kakabsatmi a pimmusayen a siinanama ti panagungardanto iti sidong ta kaasim. Awatem kad ida iti sidong ta raniagmo a pakakitaanda kenka iti rupan rupa. Dawatenmi, Apo, ta ipaaymo met ta kaasim kadakami. Aramidem koma a maikarikam amin iti agnanayon a biag, ket makiranudkamto ken nainggasatan a Birhen Maria nga Ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposona, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbi kenka ditoy daga. Makikaduakamto kad met kadakuada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw kenka gapu ken Jesu-Cristo nga Anakmo. Gapu ken Cristo, sikakaysa ken Cristo, ken iti sidong ni Cristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoymi kenka, mannakabalin nga Ama, ti amin a dayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualuentayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga. Itdem kadakam nga aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umannugot ti sulisog. Dawatenmi kenka, Apo, ta isalakannakami kadagiti amin a pagdaksanmi, itdem kada siaayat ti kappia kadagiti aldawmi, ket babaen ti pannulong ta kaasim kadakami, kankanayon koma laeng nga iti basol mailisikami, ti amin a riribuk maikanawakami, kabayatan ti panangur-uraymi ti kinagasat a namnamaenmi, ken iti yaay ni Jesu-Cristo a nangisalakan kadakami. O Apomi a Jesu-Cristo, kinunam kadagiti apostolesmo, "Kappia ti ibatik kadakayo. Kappia nga aggapu kaniak ti itedko kadakayo. Saan kada dagiti basbasolmi ti mingmingam no di ket ti pammati ti iglesiam, ket kas mayannurot iti pagayatam, ipaaymo kada siaasi kenkuana ti kappia ken panagkaykaysa, sika nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana." Ti kappia ti Apo kankanayon koma nga adda kadakayo. Ipaaytayo ti kappia iti tunggal maysa kadatayo, kappia kadakayo amin, kappia. iti basbasol ti sangalubongan. Mangngaasika, mangngaasika kadakami. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti kappia, itdem Kakabsat, adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong, nagasattayo a naayaban iti daytoy a padayana. Apo, diak maikari nga umayka kaniak, ngem ti maysa laeng a saom, mapaimbagton toy kararuak. Umararagtayo. O Apo a Diosmi, inlisim nga indumduma ni nainggasatan a Birhen Maria iti basol babaen ti pannangbukelmo kenkuana nga awan tulawna. Ipaaymo kadi ta ti sakramento nga inawatmi, agasanna dagiti sugat a gapuanan ti basol kadakami. Gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kantaentayo ti kanta para ken ni Apo Santa Maria. Maria nga Immaculada, daydayawendaka nga ikanta. Awatem toy datonmi kenka, nakurapay a panagkanta. Ta sika ti sidsiddaawan iti amin a sangalubongan, nabukelka a kaimnasan, ta ti basol dika namuringkan. Sika ti saranay iti maay-ay. Sika mangipaay bangar ti malmaldaw. Ti mudiem kaduina, toy asugmi kenka, dika kabaybay-an. Uyna toy kararua. O Maria nga Immaculada, daydayawendaka nga ikanta. Ay awatem toy datonmi kenka, nakurapay a panagkanta. Ta sika ti awan iti amin a sangalubongan, nabukelka a kaimnasan, ta ti basol dika namuringkan. Ikakaasinakami, Santa nga Ina ti Dios. Ti Apo adda koma kadakayo. Bendisionannakayo ti Mannakabalin a Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti Nasantoan a Misa, intayon iti ayat ken kappia ti Apo.